social media da viral oirakiba hauji thaudo wathok kaya da chana thaknanaba polamsing lembagi chatnabi asidagi kharadang oirabasu kanba ngamnanaba lukhunba matamda chaklukta chakmaru ama fawba lemhandaba miyoisingda pungning thaugatpa oina thagachari wahai thaba phi amamung khudol tambagi thoram ngasi haying khongban ufong yumpham da leiba lining tosana mahi ki laisangda pangthokre Thauramga mari lainana laning tausana mahi temple board ki member secretary Maislam Sibada Taluang na haikibada Aikhoina ngamloi dawbagi changda manghaliba sigi mathakta nongmagi numita chara ani shuna chaba fangdaba yauri haibase miyamna khanthabiba matam yaure hakchangda machi oiba amadi luba nanba maongda chana thaknanaba poklamsing sem saba yauna chaklukta luk lemhandanabagi matangda phu hoba singa temple board ki member singa khana nainaduna chak lemhandaba haiba warip lauki Manipur da lariba miyam isa isana pochai gi mamal khangna lukhunba matamda chaklukta chak maru ama fawba lemhan bidana ba appeal tawrakli ngasi gi mifam aduda laning thosana mahi temple board ki vice president Vidyapati Senjam board member Namoizam Tomba yauna member kayana sarukyakhi Mamang tha January kunga marida masagi mayu manakta nongmaina kaptuna hatkiba BJP Manipur Pradesh ki ex serviceman cell gi convener Laistam Rameshwar na numit aduda nongmai satkhide Mikup aduda Rameshwar na mahaki mobile lawthoktuna namlamba Kesorjit na nongmai satpagi photo sing mahaki mobile phone da yauramliba asina sakhini hairaduna mi hatpagi maralda phaduna leiriba Kesorjit ki loinabi Romila busu mi hat asida lawtuna ba yauramgani haina laikhidraba Rameshwar ki loinabi Laishram ongbi Nirmalana phongdorakli Kesorjit ki loinabi Romila bu Phaduna thigat piyo haina ngarang February anida Thobal SP da aiba cherol amasu pisin khre hairi laikhidraba Rameshwar gi yumda ngasi paumi singa unabada laikhidraba gi loinabina makhata na hai mi amabu karishu laitana hatok pikhraga mi hat asigi main accused oiriba ayepam Kesorjit ki loinabi Roni Balana Manipur ki DGP da wakat khiba amadi media da yumfam yaudaba semsin sajenba pau santorokpa dumaram chade RTI activist ama oina Kesorjit na fanglakpa information sing print amadi electronic media gi khuthangda miyamda pau piduna gyan tahanba ki mahutta beneficiary singi mayumda chatpagi maram karigino haina hangladuna lairik laishu hairaba social activist ne hairiba Romila gi mapuroiba Kesorjit ta agriculture department gi miyoi amana threat tawrei hairabadi Police da report tawkhiba laikhibra lairagadi karamba police station da aduga kari numita report tawkhibagi hainasu wahang hanglakli Mamang thagi kuntra dagi ngarang fawba chathakhiba India amadi Myanmar laibak ani gi oiba regional border cooperation mifamda Manipur da lakhiba Myanmar gi delegation kun ngasi Myanmar hankre Myanmar gi delegation kun adu IGA South Manipuri dagi Indian Air Force ki Mi-17 helicopter anina More da laiba Assam Rifles ki helipad fawba thilaki tungda More da laiba mangasuba Assam Rifles ki team na helipad dagi oklaba matungda Indo-Myanmar Friendship Bridge fawba thinki Regional Border Corporation meeting aduda Indo-Myanmar border da chathariba drug puthok pusin tawriba Myanmar da hojik military coup na maram oiraga ningtam yaulupsing amadi military ani ki marakta thokliba irang na maram oiraga India da chensilakpa Myanmar gi refugees singi matang Indo-Myanmar border trade amo haunanaba amadi leibak ani gi ngamkhai gi fibam ga mari lenana wafam kaya khana ki hairi aduba hojik fawba gi oina karamba matamda India amadi Myanmar leibak ani ki marakta lainariba lalol itiki thabak hogani haibagi paudi laitri Bamo laikai ki Guru Aribam laikai da laiba Guri Aribam laisang ngarang ahing thong phakai rambadagi Imphal gi SP Pradeep Speaker Thokcham Satya Barta amadi BJP Yuba Morcha gi President Baris yauna yengsin khipaga loinana police na FIR ama chanduna thajinkre laisang adu ki thong phakai duna laising manung da lairiba laising gi fijol sing na chingba chakhairam bagi thokdok adu yaning de haina Sri Krishna Temple Board ki President Guru Aribam Ravi Chandra na phongdorakli mahakna makha taraduna lairiba laising asida lairiba laisingbu kanana karigi damakta mangthokna na hotnaribano athubada chenaba miyoi faduna ain gi oiba chairak pibiu haiki Produksi ngasi ayuk angan bada akoye walking setpa ni sina koi sai leba surrounding koi isa sin tapada
मोने लाई सिंगी कनुची थोंसी आंदोक्तन ले मुसी कमाई तौरी मदुदी मथंग मथंग येंता कोई शिव महादेवी कनुची इंथुरमे अदे कोनो लग पुलिस ने कंप्लेंट तौरे टेलीफोन दा साय लागा पाना एनो तौरगा संग खोलगा येंगा मनुंदा लाई मूर्ति सि इंथुरमे अदे ये फिरोल लोय चखाइना केटी लोइना एनो तौ थममे अदुना सही यामबा सुम मंदिरा मसीबी थाजब ईश्वर थाजब मयाम पुकनिंग याम नुंगाइतब फावनबा नुंगाइतब लैबाकी ओइना मसी यामना लाइबक थिबो थोंगनेना आई हाइजिन लाखलिबा फेब्रुआरी की तांग 12 नाट की ओइबा थौरम कया गा लोइना पांगथोकदबा ऑल मणिपुर यूनाइटेड क्लब्स ऑर्गेनाइजेशन अमुकोगी कुंट्रा सुबा फाउंडेशन देगा मरी लेना ओल्ड एज होम अमदी ऑर्फान होम खरदा अमुकोना नोंगमदा चंद्रबा याद्रबा पोलमसिंग मतेंग पांगबा हौख्रे अहानबा ओइना ngasi लांगोल निंगथौ लेकाइदा लैबा लांगोल ओल्ड एज होम दा अमुकोना मतेंग पांगख्रे खोंगचत अदु अमुकोगी प्रेसिडेंट फैरोइजम नंदो लुवांग अमदी वाइस प्रेसिडेंट एम थंबौना लुचिंखी अमुको की प्रेसिडेंट फोंदोखिबदा अमुकोना मतम पुंबदा खुदोंग चाद्रबा अहलसिंग अमदी ऑर्फान ओइरबा अंगांगसिंगबु ngaklo pibagi wakhalon amadi firep lay maram adun amukogi kuntra suba foundation dega mari leinana old age home amadi orphan home kharada angamba chinja ki potlam sing mateng pangbani haina phongdokhi old age home da leiriba sing asi kana lejidraba haiba makti yade makoi gi damukta mayam leiri tobudu hek ata tai woina i mari woina magi damukta lejidaba oibana koi miyam nasu koi miyam si makoi gi damukta leiri haibadu una bohana bada koi orphan home oibe ai old age home bai oibe ai masida koi miyam ngamjaba mating pangchalaga koi lamdam sida koi punna hingminaba nuki charan hingminaba mamangai dagi hona koi gi ahlaman chingna awana ta baching ngalo pibagi wakhalo da koi punna dum chaminaba mathok dai madugi sarugama oina amuko nasu laklibe february gi tang 10 gani thode pangthokadaba kutha suba koi gi foundation di asik mai le hena ahal loraba sing amadi orphan home da leiba angang sing asi da koi ngamjaba khudon khara piraga koi gi foundation di asi pangthokadi maduna hena maram chagani haiba wakhalon da koi ngasi Kaisamthong Kendra gi manung chana laiba kwa kaithel ingkhol lamhang lerakta laiba Maira Sporting Union Building cum Community Hall Kendra sigi MLA Nisikan Singh Sapam na sangakre thoramaduga mari leinana MLA Nisikan Sapam na haikibada team Nisikant amadi laikai gi miyam ga punna khusamnaduna club asi mapung fana sangaba ngambani local area development fund miyam gini haujikti miyam gi seba tawba ngamnanaba hotnabaga loinena kendra asibu hena chawkhatpa kendra ama oihangani miyam gi luchingba ama oirabadi miyam gi damakta hanba laitana hotnaba haiba sini ngasi sangariba club ki building asi election gi campaign tawbada haidok lamba wafam ngakpani building asina laikai asida kanaba kaya piba ngamlagani haiki thorom aduda club asigi laikhidraba member singi photo da laishu katuna ikai khumnaba utkibaga loinana Maira Sporting Union gi advisor Potsangbam Joy Kumar Imphal Municipal Corporation gi former cooperator Potsangbam Premila elder member Maira Sporting Union Maisnam Chauba amadi Ningthaujam Ibohal na chingba mioi singna dice member oina saruk yakhi Chief Minister Nongtombam Birena lamdam asidagi mayai ka bachinjak muthatnabagi pandam oina hauzik popi pambi yanthatpagi thabak kana chathariba sida Manipur Legislative Assembly members singna sagot piu amadi pangthokpa yaba suggestion pibira u haina phongdokre wafam asi Chief Minister N Birena ngasi taranito shiba Manipur Legislative Assembly gi ahum suba mifam gini ni chanba namita phongdokhibani MLA Surya Kumar Okram na hangkiba wahangi pakum pireduna chingi mafamda insang napi marakta thaba popi pambi khandokpada awaba thengnaba maramna drone sisinaduna chingi kachin koya yauna popi tharamba mafam sing yanthatpagi thabak chathari ICMR ki scientist kaya ga tanaduna insang napi da sokloidaba herbicide kaya sisinaduna popi pambi manghanbagi thabak chathari laingak na honariba si tungi mirol gi damaktani khongjang asibu mai pa hanabagi damak member khudimak na sapat piyo haina CM na binra Myanmar dagi kari dagi tangbu gu sai tai daga border si puhang hang bali dokpe madu dagi laina daga poraga maming matha highway so maming ama haijala ga so na kana no su identify to bungam da aku moina laina port ne ha adu ko port na ya ma haita mayang mind do clear to minus ya border si akoi 398 kilometers pura hang mai masidagi ne ba ayamba mapan pora isi asoma purpose in the kingpin ha ya mana Myanmar da China da asomna lai
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯥꯗꯅ ꯀꯤꯌꯥꯎꯅ ꯑꯃ ꯐꯥꯗꯅ ꯖꯦꯜ ꯊꯝꯃꯦ ꯖꯨꯗꯤꯁꯔꯤꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯦ ꯖꯨꯗꯤꯁꯔꯤ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯏꯟꯚꯦꯁꯇꯤꯒꯦꯁꯟꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ PIT ꯑꯦꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂ ꯊꯝꯃꯦ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ ꯃꯦꯝꯕꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤ ꯂꯦꯖꯤꯁꯂꯦꯆꯔꯒꯤ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯖꯨꯗꯤꯁꯤꯌꯔꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯦꯛꯖꯤꯀ꯭ꯌꯨꯇꯤꯚꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗ꯭ꯔꯒꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯗꯗꯤ ꯋꯥꯟ ꯏꯁꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯟ ꯃꯤꯁꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯩ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯖꯔꯤ ngasi ki session da tongan tongan pe list da hanglakiba wahangi paukhum mari leinaba member sing na pikhi ahan bestar question oina MLA ke Ranjit na Manipur gi miyam na ising gi awaba mayok nari pa asi karam na thengnari amadi karam na ising piri haibagi wang hangki ngasi ki session da table tawgada ba hiram sing gi manungda finance in charge oriba chief minister Nongthambam Birena Manipur Lok Ayukta salaries allowances and condition of the secretary and other officers and staff regulation 2022 annual report 2021-2022 of the Manipur Lok Ayukta amadi 50th annual report 2021-2022 of the Manipur Public Service Commission table tawgani Power in charge Minister T.S. Biswajit Singh the Joint Electricity Regulatory Commission for Manipur and Mizoram Electricity Supply Code 14 Amendment Regulation 2021, the Joint Electricity Regulatory Commission for Manipur and Mizoram Electricity Supply Code 17 Amendment Regulation 2022, the Joint Electricity Regulatory Commission for Manipur and Mizoram Recruitment, Control and Service Condition of Officers and Staff First Amendment Regulation 2021, the Joint Electricity Regulatory Commission for Manipur, Mizoram Electricity Supply Code 15 Amendment Regulation na chingba sing table tawgani. Tripurada lakadoriba mikhalgidamak vote khombagi thabak kanna changsilli BJP frontline campaigner singna ngasi Marpur amadi Pabia Cherada Sinbar Rally da National President JP Nadana Wangangani Union Minister Smriti Irani shu Nalchar amadi Town Bordawali da party candidate Singidamak pangthokpa rally da Wangangani ngarang nomination file withdraw tawbagi matam loikraba matungda punna candidate chani yankhai mapanna February 13 ta mikhal thengnagani Meghalaya amadi Nagaland gi vote masing thiba yauna Tripura gi shu March anida vote masing thigani Prime Minister Narendra Modi na Assam ki Barbeta da ngasi pangthokadoriba Krishna Guru Eknam Akhanda Kirtan for World Peace video conferencing ki khuthang da saruk yagani Krishna Guru Sevashram ki miyam da PM Modi na wangangani Param Guru Krishna Guru Ishwaran na Krishna Guru Sevashram bukumjali sing amaga chamapan humbudraga mari da haudokhibani Haukiba pung kunmari da India da nauna miyoi marfutara mapan COVID positive oire laina asina maram oiraga laikhidaba yaukidre fagalakpagi changcha da marfutara nipan ga dasmik nipanama oiri apunba confirm case na koti mari lakh nifutaru lising marfuhumdoi chamaga kungani tho yokre active case na lising ama chatte nifumari da hengalakle laina asina maram oiraga laikhidaba migi masing lakh manga lising kuntra chatte nifugama thoini laina astegi naba fadana discharge tawkiba migi masing na koti mari lakh nifumathoi lising yankhai chatruk tara taret ni laina astegi ngak thoknaba vaccine kapthokiba apunba migi masing na koti chani kun lakh yankhai ni thoi henkre malem gi oina covid lai chana khwaidike na sokhalaba leibak singi manungda USA na ahan ba India na ani shubada amadi France na shubada lairi awang nongpok state ki oina Assam na ahan ba Mizoram na ani shuba amadi Manipur na shubada lairi